Yazıcı, peetçi, folklorcu, üüredici, gagauz dilindä üürenmäk kiyatların avtoru hem çevirici. Nikolay Baboglo 1928-ci yılda hederlez ayın 2-sindä Kıpçak küüyündä duudu. O, gagauz kulturası hem literaturası sferasında anılmış bir insan. Человек, которого знает весь тюркский мир. Он тоже огромное наследие оставил после себя. Сейчас его деятельность продвигает Анна Николаевна Боева. Она спутница жизни Николая Игнатьевича. У неё готовится книга, скоро будет издана книга рассказов. У неё великолепный гагаузский язык, это вообще уникально. Уроженка Чешмекёя. Baboglo Moldovanın üülen tarafında Tatar-Kıpçak, şindi Kıpçak küüyündä çiftçi aylesindä duudu. Küçüklüündän bilgilerä çekilärdi. Okuldan sora ruh seminariyasına üürenmää girdi. Ama 1940-cı yılda, açan sovet askerleri Besarabiyaya geldilär, onun din uurunda üürenmesi bitti. Bir zamandan sora Nikolay Baboglo küü şkolasında üüredici olarak işä girdi. Geçän asirin 50-ci yıllarında Baboglo literatura uurunda aktiv çalışardı. Mihay Emineskunun, İon Kränganın, Aleksandr Puşkinin, Mihail Lermontovun, İvan Turgenevin hem başka avtorların yaratmalarını gagauz dilinä çevirärdi. Dionis Tanasoglu gibi Nikolay Baboglo da en talantlı gagauz yazıcıların biri.